E aí galera, amigos do Traveling Fly, como vocês estão? Tudo tranquilo? Então hoje aqui viemos no sudeste da Inglaterra, umas 2 horas de carro, aqui fazer uma caminhada, uma passeada e fazer umas imagens para vocês aqui da praia de Botany Bay. Rapaz, esse dia tá perfeito e a gente não poderia desperdiçar, é claro, um tempo bom desse aqui na Inglaterra. Então a gente viemos aqui gravar uns videozinhos pra vocês aí, galera. E é isso aí. Espero que vocês gostem. Botany Bay is the northernmost of 7 bays in the popular country resort of Broadstairs. This sandy beach is deservedly popular with clean sands and a blue flag award for water quality. The bay is very attractive with chalk cliffs, golden sands and some rock pools.
This hidden gem offers stunning views of white cliffs and a beautiful chalk stacks. When the tide is out, it is great for fossils and exploring rock pools. Plenty of exposed sand to enjoy when the tide is in, but due to its shape, at high tide the ends of the beach are cut off. And that's it, guys. We finally got to the end here, and we're gonna walk along up the stairs to the car park. But yeah, I hope you guys enjoyed the video, and see you next time. Thank you very much for watching. Espero que vocês tenham gostado de conhecer mais esse pedacinho da Inglaterra com a gente. E esperamos vocês no próximo vídeo. Muito obrigada. Até mais.